Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, phatna tawh ama huang sungah tum un ci. Pasian kiang i pai ciang kongpi khat om a, tua kongpi ah i lut theih nadinga lungdam kohna kul phot hi. I lut theih nading ticket pen lungdam kohna hi. Amen. A huang sungah tum a, Topa tawh dawn a, ne a, lum a, i sepkhop theih nadingin ah phat kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Ahi hang siangtho pen mun tun nadingin Jesu sisan bekin sem thei hi. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Tuni pen lungdam kohna i vangliatna tawm gen nuam ing ei. Tua kawmin teci zong pang nuam ing. Praise the Lord. Ka nuntakna teci a tomno in hong pangto ning ei. Lungdam mahmah ing ei, Nipi ni bang nasemte off liang a hong pai note maw. Topan thupha hong pia ta hen. A dang teng zong Topan thupha hong pia ta hen. Pongman teng zong pongman in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Guai nuam ei. Guai, ka gen ma-in ah pulak phot dih ni ei. Lungdam kohna pulak phot ni, ka nuang zui bo. Topa ka gilpi nong damsak man ka lungdam hi. Topa ka tuap nong damsak man ka lungdam hi. Topa ka kal nong damsak man ka lungdam hi. Topa ka sin nong damsak man ka lungdam hi. Topa ka lungtang nong damsak man ka lungdam hi. Topa ka khuak nong damsak man ka lungdam hi. Topa ka guh ka tang nong damsak man ka lungdam hi. Topa ka ci ka sa nong damsak man ka lungdam hi. Ka thagui ka thatang nong damsak man ka lungdam hi. Ka mel nong hoihsak manin ka lungdam hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih ngiat hi. Kum 50 cing ta kaite cinah Vietnam siavuanpa samin amah zong kum 70 na cing e. I birthday na kinai mahmah maw ve, kei 70 pha ngei cin. Hong sitsi inah ni nih a pai hing. Natna khat zong mu keng ci mawk hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua hong kem Topan minthanna ngah ta hen. Tua hong kem Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Kum 50 cingcin ka ngaihsutna hi theisa lo hi. Ka lungsim pen 30 kimah om ahih cianga maw, 50 pen tamsa lo mahmah kai ve. Hi to ding ahi maw cin a hiang ka suah kum Sia Hau in matpongten tawh hong khak lian e. Ka matpongten a man kem ahi cia maw khat. Tua tengah nga mien sau ka la thah nai to nia, sik nga to nia bang e le. Khat hinah tua pen zani hong khak lian in oi mah mawk ve maw tu ci ciai mawk cinah. A hiang a lang zong kivat nai lo hi. 60 ciah lang hi panin a nuntak ding. Amen. Amen. Rapture hong pai kei leh nungta ta to ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Ka neu a kipatin Pasian sungah Pasian hehpihna tawh hong kipuak kha bilbel inah biakinn ah Sunday school panin khangkhia in ka lungsim ngiat ah biakinn nuamsa ngiat. Amen. Biakinn nuamsa kai cianga guitar khawng ki-uk in kum 9 khawng ka phaka guitar tum kai vekin biakinn ah. In tawi zo lo kai cia lasaten hong letsak inah ken tum keukeu maw a dawn lam pana. Tua pana kipanin Pasian sungah nuamsa kai mana guitar tuma biakinn sungah ka man nak leh zawl hel hi lo biakinn ah om ngiat kai ve. Mi bel vak cita ka khan gual teng vak cita vak. A hiang kei pen Topan biakinn ah hong puak hi. Halleluiah. Tua danin pai toto in 86 kum ciangin Siamah Numang, Khampata Numang tungtawn Tahan ah counselling hong piakna tungtawnin piangthak inah gupna kitelin tua pan lawp lua in thu ngen ka lawmte tawh amau Pasian aw za ken za thei ngiat lo. Ahi amau pen biakinn zong tung nawn lo inah kei bek biakinn paipai, Pasian aw za ngei lo pa pen biakinn paipai den pong. Ahi hang lawmte a vakna a cimtak ciangin kum khat kum nih khit ciang biakinn hong pai in Pasian aw za pahpah uh hi. Ken pen za thei tuan lo, amau tun a tawpna kikhak se pian hi. Topa, gamdaih thunget zan nangawn a pai, nang hong hopih lo ka lawmte a utna tengah pai in hong ciah kik tak ciang hopih zel a bangci Pasian, kei piangthak lo ka hiam ci kai ve. Bangmah za tuan lo hi, hopihna za tuan lo. Sia Hau gospel a pai tak ciang guitar tum ning kisam ci ahih manin ka tangval no a kipan zuizui in ah 2000 kum dong zui kai ve. Halleluiah. Kum 2000 dong zui hi. Sia Hau in amah tawh kithuah kai cianga Lai Siangtho sang va kai inla Pasian na semkhawm ni. Kei tua peuhmah ut lo. Guitar tumtum khit tak cianga mun khat tukhian tua khawi ve ei ut maw. Kihoho cih khawng zong ut se lo. Mi mai khawng ding len lana teci pang cih khawng kei ut hi lo. Pau ngiat lo ding, tukhinkhian ding, ka kam tawm ngiat. Tun ka kam a tam hang maw. Amen. Om khinkhian ding cia ka lunggulh ahi hang kingah lo. Biakinn ah khangno makai khawng kikoih. Khangno makai ka sep zawh bang na sau lo kei maw. Ka ngaihsut takteh i tangval sawt ai cia maw. Nei tenga tangvalte zong na sawt uh le tua dan a paipai thei maw. In Pasian in hong kem in ah a sia peuhmah hong pelsak den hi. Tu bang ka ngaihsut kik takteh a patna pan kipan kik nuam hi ngei ka nuntakna. Pawlkhatte in i mawh hang Topa in hong maisak ci, man mai hong maisak mah. Ahi hang a pat pan kipan kik nuam ngiat hi. Siangtho nuntakna a cih pen ka ngaihsutna ahi zong, ka muh ahi zong, ka kampau, ka khuahek, ka gamtat ut ngiat a pat pan kipan kik nuam kai ve. Lunggulh ngiat tawh pen bang na lunggulh pen a kum 50 sung kici leh tua lunggulh pen hi ngah, amen. A patna pan kipan kik nuam. Ahi hang kipan thei lo. Tua ahih manin hiah khangnote limpha takin na ngai un. No hun nei lai na man hoih takin hong om un. Topa lungkim nadingin hong om un. Halleluiah. Amen. Lai Siangtho a patpat a tawp dong na en un. Pasian mite gamtat hoihin Pasian thu mangin nungta mawk hi. Halleluiah. Pasian mi na hih leh nang le kei zong Topa thu i man kul hi. Amen. Halleluiah. Kua sia kua sia na tuhkhum nawn kei un. Bangzah ta mi minthang khat ahi zong na ngaihsutna na koih kei un. Lai Siangtho sunga Topan thupi a saka a khumte na tuhkhu ta un. Halleluiah. Kei bang kua i nuntaknate thupi sa ka hiam cih leh Joseph nuntaknate, Daniel te lawmta teng nuntaknate, Paul i nuntaknate, Peter te i nuntaknate, Johan te i nuntaknate, Timothy te i nuntaknate, tuate bekin ka lungsim hong zo mawk hi. Tom gen leng kum 2000 ciangin Guam pai-in 2001 in Tulsa tung hi. 2001 pana Tulsa omin 2010 August kha in ah ei online giatna First Station ah Topan hong hopih. Ka khantawn ah tua bekbek za pan hi. Hong hopih in, ka tapa Thawng Kim aw, lungdamna thugen dingin nang kong sam hi. Tua pen ka bil in a za ding, nidangin ka bil tawh Pasian hopihna za ding ka sak hi loin ka sung pan hong phul in kiom thei lo, ka ci ling ziahziah. Tua tengah bang gen ka hiam cih leh, Topa, nang adingin mi a kipiakhia Lai Siangtho sang kah tampi om lo hiam? Tuate sam ve. Ken thu ka gen theih lohpi, mite mai-ah kei ka din ngam lohpi, mite sam ve ci-in khatvei Topa nial hi. 2011 tak ciangin August kha mah in ah tua mun tektek ka siauh phei lianin khatvei hong sam kik in, bang hang tu dong mang nai lo na hiam ci. Topa, na cih leh hi ta hen. Mang in pai loin 2013 November kha zi nei Cingboih tawh kiteng in ah, ka kiten uh pen November kha ni 9 ni hi ei. Halleluiah. Kum 9 cing hi ta ei. Tu kha tawh maw. Kiteng in ah December kha 22 ni in ah zanin Pasian in Cingboih hopih in, tua panin khensat in Pasian nasem ding paipah nai lo ahi hang, limpata chingzia suai in ah limta schedule bawl in ah 2015 October kha bei a ka nasepna pan tawp in November kha ka suah kha ci-in ah tua teng pan Pasian a dia hun bit. 2015 November kha hun bit a ka pau in tuni ciang dong kisik lo hi ngei Topa ding. Amen. Amen. Mite in hauhna, pilna, siamna, gualzawhna, daupainate gengen ta leh kei a dingin tuate sangin Topa hong sapna thupi sa pen ing. Amen. Halleluiah. Amen. Ka neih loh mah tawh Topa na ka sep ka lungkim zaw hi. Mi ka bat loh teng mah tawh na ka sep lih leh Topa na ka sep ka lungkim ngiat hi. Bang hang? Hong sampa na sem ka hih man ka lungkim hi. Praise the Lord. Tua khutbetna tawh Topa phat ziahziah dih ni. Halleluiah. Pasian nasepna sungah tun pen kum 7 pha ta hi. Pastor hi tengah pastor nong koih uh a kum 5 pha. Halleluiah. Tua sungte bang pen ka lungsimah ka ngaihsutsut takteh Pasian nasep bang qualify kingah hiam cih leh Topa thu i manna leh a ki-qualify na hi ziau hi. Pilna zong na san veva lo hang phamawh kei ei. Theihna zong na san veva lo hang phamawh kei ei. Topa mai-ah na diktat pah uh leh Topa in thu na nget takteh dawng teitei mawk hi. Amen. Tua thu tuni in tawmno khat hong gen nuam ing ei. A dang lungdam kohna ka gen ma-in ah, Kumpite nihna a lian 20 na en leuteh. Kumpite nihna a lian 20. Pawlkhatte in gupna i ngah khit takteh Topa in hong hehpih. Na khempeuh hehpihna tawh kingah hi ci man hi, Topa in hong hehpih hi. Ahi hang Pasian mite in bangci bangin a nuntakna uh pia, a nuntakna uh tawh Pasian koici sengkhaw hiam cih tunin haksatna na tuah leh hih bang lianin thu kingen thei. Kumpite nihna a lian 20 a neu 1 pan. Hih pen kumpipa Hezekiah i cinatna thu hi. Tua hun laitakin Hezekiah cina-in si dektak hi. Cina lua si dektak, tua laitakin bang ci hiam cih leh good news a pai loh dan. Tua ciangin Amoz tapa kamsang Isaiah hong pai-in ama kiangah, Topa in hih bangin ci hi, na innkuan vai ding hawm in, bang hang hiam cih leh nang na si ding hi, na dam kik zo kei ding hi, ci hi, a ci hi, ci maw. Kumpipa cina lua pen, a si dekdek pen kamsang Isaiah hong pai. Amoz tapa Isaiah hong pai-in ah, Isaiah i cih pen BC kum 728 khawnga kamsang mi minthang mahmah hi. Hong pai-in kumpipa kiangah Topa in hih bangin ci ei, dam zo kei ni ci ei, na innkuan vai ding vaihawm inla, nang a si ding hi ci ei, ci maw. Good news om lo hi. Ahi hang kumpipa in kawm lam ngai-in Topa kiang bang ci thunget hiam? Tua dan nuntakna Pasian in nang le kei deih. A neu 2na ah, tua ciangin Hezekiah in a mai kawm lam ngatin Topa tungah thu ngen a, nangma mai-ah thuman tak le ka lungsim khempeuh tawh ka gamtatna le nangma muhna ah a hoih ka sepna thu tu-in hong phawk in, kong thum hi Topa aw, a ci hi. Tua ciangin Hezekiah nakpi takin a kap hi. Tua ciangin inn tual laita panin Isaiah a paikhiat ma-in ama tungah Pasian thu hong tung hi. Kilehkik inla, keima mite makai Hezekiah kiangah hih bangin gen in, na thungetna ka za khin a, na khituite ka mu khin hi. En in, nang kong damsak ding a, ni thum ni-in Topa biakinn ah na paito ding hi. Na nuntakna kum 15 sung kong behlap ding hi, ci mawk hi. Halleluiah. Hezekiah kumpipa in Topa i thugen mang lo hi. Bang hang? A nuntakna sungah diktakin nungta ahih man Pasian sengkhawng ngam hi. Tunin ka nuntakna kipan kik leh tua bang nuntakna deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Den ciang tampi teci pang lai ding hi. Ka nuntakna Topa ka sengkhaw pawlkhat. Hezekiah in Topa tua ahih leh nidangin na mainuai-ah diktakin ka om lam, thuman takin ka om lam hong en sin aw, a ci mawk ahi ve. A lai-ah limpha takah i sim theih ding a kiat bek hi in, a taktakin Pasian tawh kiho hi. Bang hangin kei tua bangin a si ding ka hiam? Ka nuntakna hong en in, sia peuhmah lo hing, ci mawk hi. Na mainuai-ah pau bang lo hing. Tua ahih manin ka thugen, ka thunget hong ngai in, Topa kiang ci. Topa om thei lo hi. Na diktat le Topan zong su thei kei cih hong gengen hi. Amen. Satan in su thei bek tham lo, Pasian nangawn in midikte su thei lo hi. Abraham thupha a piak dingin na suan na khakte luah nading mun ci lak napi-in Pasian in bang ci, tua muna a om Ammon mite a mawhna uh cing nai kei, dik lua lai manin no hong pia thei keng ci mawk hi. Tunin diktatna kisam lo ci-in tuhun tak ciang Pasian nasemten a kigen pen Satan mizat hi cih na thei un. Lai Siangtho sungah gamtatna thu kigen hi. Hoihna thu kigen hi. Itna thu kigen a, Pasian thumanna thu kigen hi. Amen. Amen. Tuni ciang dong tua thu kikhel lo hi. A tawntungin kikhel lo ding hi. Tua ahih manin Jesu mai, Jesu khephung i tun takteh i kisik loh ding thupi hi. Halleluiah. Tua ahih mana ka nuntakna pat pan kipan nuam ing ka cih tua hi. Praise the Lord. Halleluiah. Hezekiah in ka nuntakna sungah ka mawh tak mah leh, na mai-ah ka khialh tak mah leh en sin aw Topa, a cih ciang Pasian in mu mawk hi. Tua hileh kum 15 kong khan hi ci mawk hi. Nidangin palikte khawng hong pai inah ka min tawh sum na kizang inah nungin wholesale ah gen ing inah ka zi kiangah zong a mi gen lo ing, ei mi hi. Ka huhna zong tam mahmah mah. Koici bangin ka na teng ngah kha hiam theih lo inah credit card tawh a deih teng na lei in, ken la zang mahmah lo ka cia, bill hong tun takteh thei lo ka cia, tua ci koih. A tawpna palikte nangawn sum sik a inn hong pai mawk ahi ve. A lai tawh court pan, court pan lai in kikhak hi. Tua pen ka loh takteh 13,000 val hi. Tua lai in ken bangmah thei lo ka cianga nasepna pan tungin a lai palik pan hong piak ka muh takteh thakhat thu khukdinin kap kai ve. Topa, na mai-ah bang khial ka hiam? Ka khialh leh hong gen in. Hih bangin hong su peuhmah ken ci ngei kai ve Pasian kiangah. Nang hong mu lo maw Topa? Hih bang lai hong tun nading nang thei lo maw? Ka lungsim sungah lau ken, lau ken cih bekbek hong pai mawk kai ve. Tua hi ciah ken palikpa kiangah lau keng, hong pai kei ning ka ci ve. Halleluiah. Hong pai peuhmah lo ding court ah ka ci ve. Ahi hang amau a ling na bawlin nunglam tak ciangin ka lungsim ah kum 50 cing ka jubilee zing zenzen ka maisak kul in teh. Halleluiah. Tun zong hih tengah pawlkhat sum 100 200 hong la khempeuh hong maisak ing ei. Halleluiah. Na thei vo, hong loh khuankhuan nawn kei vo. Mataw, nungak kong laksia, tua dan kingah nawn lo, vekpi a mai ei. Halleluiah. Tuni a kipan a mai ve. Thei khol leute zani tang pai dih ve uh cin. A kigen lo ai ve. A mai ai aw. Sia bang bai zong tua pen bel cih bang om nawn lo. A mai hi ta, vekpi a kipiak kik om nawn lo. Halleluiah. Tua hi cianga ka min tawh a kizang credit zong 13,000 val pen na loh kai ve. Halleluiah. Pia hing. Ka lung zong nuam mahmah. Haksatna tampi omin huaino a khe hong natteh Topa kiangah ci, Topa, ko innkuan sungah ka zak ngei thu hong tung ei. Khukdinin, Topa, ko bang khial ka uh a na mainuai-ah nang a dingin ka sep theih khempeuh sem hi lo ka uh hiam? A pa bangin nahnuai biakinn ding a neih khempeuh pia zezen hi lo hiam? Pasian to hing. Topan damna huaino pia mawk hi. Amen. Amen. Nungin Sia Hau a innkuanpihnu Sia Mah Lun in, Pa Kim aw, dah lo mahmah ing. U Khek pen, ko U Khek ci ka uh, Sia Hau pen. Ka nute in Hau Khek ci sam ai ciah U Khek ci na. U Khek pen dam zo nawn keng ci, tun zong a nak dim nawn lo, oxygen zong kham nawn lo, zong nak haksa lo ta. Video hong zaih hong khak hi. Kei zong tua video pen screenshot lian, a man lian pen tumsuk in closet ah, Topa, na tapa Kam Hau ahi zongin, na tapa Thawng Kim ahi zong, na mainuai-ah na deih loh bang om hiam? Nang a dingin ka nuntakna uh pia, an ngawl liangin nang a dingin sem hi uh. Tu-in nong et kei leh bangci bang Pasian na hiam? Tawng ing Pasian. Tua lian tawh thu zong ngen thei lo dingto in ka tutna tu ziau lelin ka mittui hong luangluang mawk. Tua laitakin Topan bang ci hiam cih leh, ka tapa, nong thunget kong dawng ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan damna pia mawk hi. Praise the Lord. Sia Hau kiangah ci, na damna pen Topa hong damsak ahi ci kai ve. Halleluiah. Tua hi kei leh a pai ding mawk amah zong. Ka nuntakna tua bangin Topa na tawng hing. Bang hang hiam cih leh Pasian adingin ka neih khempeuh a pia pai hing. Praise the Lord. Halleluiah. Ei hon pan ka tawpin hong gen toto mai ning ei. Pawlkhat pen IRA ah puak ding cin ka 401k te puak in ah, bangmah hi ta leh Topa ding 30,000 thoh ning ei ci, 30,000 thoh in ka nupa un tua tawh Kawlgam zin hi ung. Tagah ka muhna pohpoh ah tagahte puan ning leisakin, a nek ding uh antang ip bangzah, satpiang bangzah ci leisakin, meigongte ading leisakin, ka paipaina gospel ah hih pen cihmawh tua kei maw ci-a ka muh peuhpeuh pia in ka sum khempeuh bei. Japan ka pai uh takteh sum nei nawn lo hi uh. Japan a U Kam Thawn in ah, no le no pai vo, Thawng Kim, vanlengkuan pan kigamla lua in ah, mawtaw hong sap unla, bus hong zui unla, taxi khawng, no le no hong pai unla, ko hong dawn man kei nung in ah, tua ciang kimu ni ei, hong ci. Vanlengkuan pan ka paikhiat nading uh sum om lo hi. Upna tawh ka nupa uh a tun Topa kiangah, Topa, nuam ei maw tua dan, ken hih dan ning sa leng ka sum sit ding veng ci kai ve. Topan tua pen vanlengkuan a ka lenkhiat ding a ka cih pen vanleng lengsak thei nawn lo mawk hi Topan. I vekpi in vanleng chuh yuan cet om ahih manin ah, Sedona Hotel ah va giak vo ci, Sedona Hotel bus tawh hong puak in, nop ci than nuam tawlnga, tuate an khatvei nek pen dollar 60 a bei ka ni uh a maw. A hiang ko pia kha lo vanleng airline te piak. Tua pen zingsang ciang hong sam in ah, no pen na ticket uh ah Japan tam lo ding. Upna tawh pai hi ung ei tua Japan. Ka ticket uh pen Japan ah nai 6 bek a khawl. Ko nipi ni tawlnga nuam, ni 4 sung tawlnga nuam in ah upna tawh tuak ding ci Japan pan. Halleluiah. A pai kai ve ua. Tua pen na ticket uh pen nai 6 khawl nawn lo ding, nai 3 bek khawl ding, leng suak ding hi uh teh a thak hong bawlsak ung ci. Hi lo hi, kei ka pai nading lap nawn lo ka ciang a hun hong sot ding uh ci. Bangtan hun nei hiam ci. Nipi ni tam ding, Monday ciang ciah pan ding ka ci. Halleluiah. Okay, na ngak aw ci, sun ciang set kik in ready ei, kingah eng ci. Amen. Hong dawn uh in ah bus tawh tuang in ah, vanlengkuan ka tun takteh airline te hong pai in ah sum ip khat tuak tawh hong pai hi mi ni. Ka innkuanpihnu sum ip khat pia in, kei khat hong pia in ah, sorry mahmah ei, ko khialhna hi, hong maisak o ci in ah, tua sum ip sungah dollar 100 lai dal khat tuak mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa na khempeuh hong sik den hi. Ci ngam peuh lecin hong sik hi. Tua i cih ngam nadingin i nuntak kul hi. Halleluiah. Tua pen birthday letsong a kong piak hi. Amen. No nong piak ding teh den lam ciang. Tua kong piak pen tua birthday letsong, Jubilee letsong hi. Halleluiah. Tun a dang i gen man khat hong pia lai ning ei. Topa kiangah, Topa aw, pawlpi mite bang thupha pia ding ka hiam cih thu ka ngetnget ciangin, nungin Nu Vungte nupa, Siamah Vungte nupa hong pai in ah, thupha puak, kha 7 phata kong pai ding uh, Topa hong sawl, hong pai thei kei ung, tun pai thei pan ung ci in ah, ko zong thupha pen handbag nih tawh na dawina khat tuak tawh maw, pok kai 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 ve ua. In na dawi in ah, handbag khat pawlpite hawm dih ni e ci a hong hawm sawm kai tuni. Amen. Amen. A kimu thei lo, a hiang na theih loh hang tuni pen thupha lompi tawh ciah dih uh teh. Hong paipih dih uh le cing maw. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Hong hong dih uh. Hih pen Zodial khawng na ok uh sang hihte ok zaw leu cin maw. Hih pen Jesu nangawn in a ok hi ei. Amen. Zomite ei a thupisak man mah e. Jesu hih dandan hih dih lian. Halleluiah. Aw dih uh. Tunin hong kihawm dih ta hi. Praise the Lord. Halleluiah. pen Judah ten thu a nget ciangah a khuk uh dial hi. Jesu hun lai zong mah, Jesu hun zong a khuk hi maw. Tua pen lamdang na sa kha kei un, Zo dial khawng na sa kha kei un. Ok, hih sungah pen thupha tampi tak om. Tua ahih manin a den ciang Cing Bawi in ah hih lam pan hong pan ding maw. Na i cih na hawm ziahziah, no, na ipsun na guang ziahziah ding maw. Amen. Cing Bawi hian na tuaksuk o. Na tuaksuk inla hua lam na ngim gige o, hua lam pang teng. Topan Jubilee thupha tampi hong pia hi, hauhna zong om e. Lei kiu li hauhna ci ngiat. Amen. Kiu khat hauhna zong ne dah lo hi. Kiu li hauhna hih sungah om hi. Amen. Lei kiu li pilna hih sungah om hi. Lei kiu li mazan daupaina hih sungah om hi. Lei kiu li tawh kisai thupha khempeuh Pasian in van thupha, lei thupha hih sungah hong puasak hi. Tuni-in tua thupha ei teng tungah hawm nuam ing. Amen. Hua lam pangah na i cih na hawm ziahziah inla, lei kiu li panin hong pai Pasian hauhna ahi zongin, Pasian kiang pan hong pai pilna ahi zongin, cimna ahi zongin, nopsakna le daupaina, ki-itna, gualzawhna khempeuh Topa in note tungah tungsak ta hen. Halleluiah. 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 Hih tengah nihnate, lei kiu li pan hong pai nopsakna, hauhna, pilna, siamna, daupaina, gualzawhna khempeuh note tungah Topa in tungsak ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Hih lamate, lei kiu li pan pai pilna, siamna, van thupha, lei thupha, hauhna, nopsakna, gualzawh, daupainate Topa in note tung tungsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih lamah pawl, lei kiu li pan hong pai nopsakna, hauhna, pilna, siamna, daupaina, gualzawhna khempeuh, van thupha, lei thuphate Topa in note tung tungsak ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Om nawn kei ei. Halleluiah. Hawm ei, hawm ei. Praise the Lord. Halleluiah. Topa in thupha hong pia ding hi. Tua pen kha thupha hi a, taksa thupha pen kha thupha khit ciang hong zui hi. Amen. Jesu hong pian ding zong a thu in hong piang masa a, a tak pen kha 10 khit takteh kimu pan hi. Amen. Amen. Kilawng thei pan hi. Tunin tua thupha no teng tungah Topa in hong tungsak ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Amen, amen. I Topa tung lungdam dan khut beng awng ziahziah dih ni guai. Lungdam kohna thupi mahmah hi. Khatna, a lungdam thei lote thu tawmkhat gen nuam hang ei. Tua khit ciang a lungdam theite thu maw, Pasian hoihna a theite thu gen nuam hang. Khatna, a lungdam thei lote pen i tei lah Israel minamte. Bangzah dongah lungdam thei lo hiam cih leh, Pasian in sal panin, Egypt gam panin honkhiat, a hotkhiat mawkmawk zong lo, na lamdang tampi tak tawh samkhia honkhia bek tham loin kham le ngun hauhna khempeuh puakhiasak mawk hi. A mai-ah San Tuipi omin kap ngeingai uh in, tua San Tuipi Topan bantanin paikhiatpih in, a galte tua San Tuipi taisak hi. Gam sungah nek ding om loin kum 40 sung Topa kiang thu ngenin kap uh in, Topan kum 40 sung an vak hi. Khawhsa hi lo hi aw. Kum 40 sung an vak hi. A puansilhte uh zong sia beek lo ci, a khedapte uh zong sia lo ci hi. Naupangte bang a khan tawh kituakin a puan khangin a khedap khang hi. Kisia loin paisuak uh hi. Amen. A paikhiat lai-un naupang note nguateng Kanaan gam a tunkuan un ulianpi ta, makaipi, galkap muanhuai ta hi. A silh ngei uh silhin, a ten ngei uh tengin, a bulh ngei uh khedap bulh. Topan tua zah dongin paipih ta leh Pasian langpangin thum ngeingai den uh hi. Tunin tua bang dingin Topan hong deih lo a, a mite Kaleb le Joshua bangin Topa a mu thei, Topa i zia le tong, Topa i sepzawhna a mu thei dingin nang le kei in deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Amau Kaleb le Joshua tawh a kipawl mi 12 pen Kanaan gam en dingin a kisawl takteh va en takpi uh hi. Mi 12 in en hi. Tua a et uh takteh bang hong tung hiam cih leh a en teng hong tung kik uh hi. Bang thu bang la om hiam ci-in ah Joshua le Kaleb in bangmah gen pak lo uh hi. Tua le a dang 10 teng in ka lai lauhuai lua, lauhuai lua. A mite ngal khuahang hi lo maw? Ei khawng kau phe tawh kibang lel. Nak lauhuai lua. A simang dinga pai hi ta hi hang tua gam pen. A luah ding hi lo, tua tenga a kivui ding hi hang. Leitangah, tua leitangah Topa in hong phum sawm hi. A hoih lo lamin Pasian kammalte gen mawk hi. Pasian sawlnate a hi lo lamin gen mawk hi. Tua ciangin mipi khempeuh hong kapin bangzah dong kap hiam cih leh Gamlak Vakna a lian 14 a neu 1. Gamlak Vakna a lian 14 a neu 9 pan hong sim ning ei. Topa, hi nai kei, Gamlak Vakna a lian 1 pan man sim ni maw, a lian 14 a neu 1 pan. Tua ciangin mihon khempeuh nakpi takin kiko uh a, tua zan sung kap uh hi. Israel mite khempeuh in Moses le Aaron phunsan uh a, mihon buppi in amaute tungah, Egypt gamah a si khin hi zaw hoh le ung, tua ahih kei leh zong hih gamlakah a si khin hi zaw hoh le ung. Namsau tawh a si dingin bang hangin Topa in hih gamah kote hong paipih ahi hiam? Ka zite uh le ka tate uh galte matsuak ding, galte matsuak ding uh hi. Egypt ah ciah kik ding ko a dingin hoih zaw ding hi lo ahi hiam, a ci uh hi. Amaute khat le khat kiangah makai khat telin Egypt ah ciah kik ni kici uh hi, ci mawk hi. A phual tung ni ta, vangam rep ciang tung ni ta, tapidawte leh kik sawm hi. Mainawt sawm lo, Judah mite leh kik sawmin ka laisai piang kei. Hih tengah i luang i phum sang kileh kik ni, makai dang khat teel ni, Egypt hoihna hong gen ding khat hi mawk hi. Nidang i nuntakna dan hoih lele, Topan zong kingah ci lele, ci hong gen ding makai kiteel hi tapidawte. Topan na nuntakna nuntak thak tawh hong pia khin hi. Nuntakna thak na sung koih khin hi. Vantung nuntak a nungtasak nuam hi. Halleluiah. Praise the Lord. Khat veivei tapidawte hih diai duai lua hi hang. Topan hong muan mana leitung koih hi. Leitung pen i khualzinna hi. Tua a atpa zong Solomon hi ei. Solomon in a gen nop pen tua thu hi lo hi ei. Sihna khawngah i gen kei pen in tua pen a taktakah a khiatna pen tua hi dek lo Solomon in a gen nop. Leitung nang a zin hi lo, leitungah om ding hang kikoih hi ve. Amen. Na sih ciangah vantung na pai pen a va paito a zin pak na hi aw, a tuak kik ding na hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua vantung nangawn tawlkhat bek om nading ci. Mangmuhna sung a lian 21, a lian 22 en leng. Tua vantung zong maimang dinga ci. Tua misite tunna vantung zong maimang ding om nawn lo ding, a thakah kipai ding ci. I sih takteh khual a kizin hi zaw hi. A taktak leitungah om dingah leitang tawh kibawl hi. Topa leitungah om ding hong bawl hi kei leh vantung mi in hong bawl ding hi. Tua ahih manin leitungah i om sung leitung Topa i deihna dana nungta leitung zawh sawm kiat ding hi hang. Tua pen Topa in ka gualzopa, ka gualzonu ci hi. Amen. Pasian na gualzawh sawmsak nop leh nang leitung na zawh kul hi. Tua dingin kibawl la, kibulh ngiat in. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Tapidaw tampi takte Israel-te danin bui a phak kuanin tawp ci. Kanaan tung ding hi ta. Egypt gama nuntakna zong Topa hong kep nai lo maw? Egypt gamah i nekte, i bawngsate, i lo thangkang, i lo thangsante a lim mahmah vele ci. phawk kik pawlkhat makaite bangin hi mah ei. Tuate ne leute maw, na lung uh nuam tuam ning mah ni, kileh kik ni a ci tam mahmah hi. Tua laitakin Moses le Aaron in sang thei loin na khawl phot dih un. Hih tengah Joshua le Caleb in bang gen hiam? Amen. Mi 12 lakah nih bekbek in a hoih in mu zen hi ei. Joshua le Caleb pai, deksuaite khawl phot dih un, khawl phot dih un. Moses le Aaron peuhmah mawhsak kha kei un, i Pasian mawhsak kha kei un, hong gen dih hi ung. Tua tengah maw, Kanaan gamah lenggah bawk khat pen mi nih in pua hi. Paito mengmeng in la ni, ei a zo theite hi hang ci mawk hi. Halleluiah. Amen. Amen. Eite hong lel lo ding uh hi ci ngiat hi. Tunin na mai-ah bang haksatna om hiam? Nungkik sawm kha ken. Do sawm in, Topa'n tua dia nang koih hi. Topa leitung haksa sa luang hong lamah in diai duai tua bang hong Topa'n la lo ding hi. Leitung na zawh kul hi, Topa'n zong vantung uk hi, nang zong leitung na uk kul hi. Halleluiah. Tua dinga a bawm Piancil a lian 1 neu 27 sim ve ua. Leitungah uk o ci ngiat hi ven mihing. Amen. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Tua dinga Topa na bawl pen phun ngeingai uh ahih manin Topa hong hei in tua tengah mi tampi Topa that mawk hi. Kanaan gam musak lo hi. Egypt gam na muh nop uh leh pai vo ci-a Topa'n paisak mawk hi. Khe tawh pai nawn loin tua pen a khau tawh pai ta hi. Tunin Topa cih pen man den hi. Halleluiah. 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 Ahi hang a nihna bang ci? Daniel ah, Daniel a lian 1 sungah bang ci zen hiam cih leh, Daniel te pen Kanaan gam a pai hi lo hi. Kanaan gam pana kimanin sal dingin Babylon gamah paipih uh hi. Ahi hang Daniel te lawmta teng mi li pha uh hi. A lawmte thum, Shadrach, Meshach, Abednego te, a li un Pasian bek ci lian uh hi. Tua ahih manin mipil a teel uhte amau teng li pha lian hi. Amen. Amen. Pilna koi pan hong pai hiam? Pasian zahtakna pan pai hi. Halleluiah. Pasian in ne kei un a cihte ne lo hi. Hih kei un a cihte hih lo hi. Sem kei un, bawl kei un a cihte hih lo hi. Tuni ciang dong tua mah hi, Pasian a kikhel tuan lo hi. Amen. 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 Gupna pen ei sep theih om lo napi-in leitungah na gualzawh sawm leh kisem thei hi. Topa'n tua dia sep zawh nading hong pia ngiat hi kha tha. Halleluiah. Praise the Lord. Hih tengah Daniel in bang ci? A lian 1 a neu 8na, Daniel in kumpi inn sungah an le lenggahzu tawh a pumpi a thanghuaisak loh nadingin a lungsim a khensat hi ci ngiat hi. Pumpi thanghuai loh nading, Topa deih loh i pumpi ah i zat loh nadingin khensat ngiat ding hi. Amen. Amah in innsung manglian pen Aspenaz kiangah tua bang an a kipiak loh nadingin a ngen zaw hi. Tua ciangin Pasian in Daniel tungah Aspenaz in a ngaihsut siamna a neih theih nadingin a bawlsak hi. Tunin na khensat nak leh zu ne nawn kei ning ei na cih leh Topa in na nek loh nading lampi hong bawlsak ding ta hi. Hih pawl bel Kha Siangtho aw hong huh in ci. A ei mahmah kikhel sawm lo ciah Kha Siangtho hong huh thei lo hi. Gentehna in ah, hih sabuai hong dompih ve ci napi-in nang na dom kei leh hong dompih ding teng koici let mawk ding? Nang na kipat masak kul hi. Topa, hih tawh kisai ka lungsimah, hih tawh kisai ka nuntakna nusia zo mahmah keng ei, Kha Siangtho hong huh o, nang zong na kipat kul hi. Amen. Daniel in khensat ngeu ahih manin pai-in makaipipa kiangah, nek le dawn makaipipa kiangah gen lianin, tua bangin hong nesak kei ve ci mawk hi. Pasian lungkim ahih manin a makaipa lungsim sukha pai hi. Halleluiah. Tua ciangin bang ci a nuai-ah, ahi hangin Aspenaz in Daniel kiangah, kumpipa in na an nek ding uh le na dawn ding uh sehsa in nei khin zo ahih ciangin khangno dangte ban zo kei kha zenzen le uh cin a hong thah ding ka lau hi, a ci hi. Tua ciangin Daniel zong Ashpenaz kiangah amah le a dang thumte a cing dingin a koihpa kiangah a pai hi. Amah in ni 10 sung hong ze-et in, anteh bek hong nesak inla tui bek hong dawnsak in. A dang i nek loh hang, i pumpi suksiatna ding a dang i nek i dawn loh hang, an nek le dawn ding Topan tampi pia hi. Na kam khawng a kawnpawng na muam loh hang, Topan na muam ding tampi tak a lim no nong pia hi. Gamla zen pana a hoih lo na khawng muam a hai phopho lo ding hiang. Muam keukau se lo ding hiang. Sel koko se lo ding hiang. Pai lelin nak tam lo chu chen lim nono. Na lei nop kei leng lei sang puak lai ne na in dong a maw. Kisin ve ua, Topa a siangtho nuntakna deih hi. Pawlkhat ten tuate gupna kitan lopi. Tua dan tawh pai lo ding hiang. Topa in a siangtho nuntakna deih hi. Hoih lo a cihte a hoih lo hi den hi. Amen. Daniel in bang ci, ka laisai. A nuanpa, a makaipa kiangah ni 10 bekbek hong sin o. Anteh bek hong pia inla, tui bek hong pia o. Hong en o ci mawk hi. Upna tawh pulak hi. Upna tawh kalsuan in tunin na hih zawh nading Topa in hong ompih hamtang ding a, nang tha hi nawn lo ta pen kha tha hi ta hi. Praise the Lord. Hallelujah. Tua ciangin kumpipa nasempa, nek le dawn makaipipa in hi mah hen o, hong en ning ei. Ni 10 a cin takteh, a et takteh, Daniel a lawmta teng thum pen gap tektek, hoih tektek, pil tektek, siam tektek hi. Koi pan hong pai? Pasian zahtakna pan hong pai hi. Tunin Topa na zahtak, na khensat nak leh na hoih tektek ding a, na pil tektek ding a, na siam tektek ding a, na hau tektek ding a, na daupai tektek ding a, na nuamsa tektek ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Na ci zong hong dam tektek ding, na inn sung hong nuam tektek ding hi. Khensat in tunin a sia pelin a hoih bek ngakin. Halleluiah. Praise the Lord. Daniel in nakpi takin tua bek upna tawh pulak ciangin ni 10 sungin Topa in amau teng li khel hi. Khel ahih manin kumpipa in hihte pil tuak si e ci ta hi. Hihte bang piang nei a, tuam piang nei hiam cin ummawh phial ta hi. Amen. Amen. Tuni-in mi muhna ah na nek zong thupi ken ci ei. Na theihna thupi lo hi. Na pilna zong thupi lo hi Pasian mai-ah. Na nih na lam, nangma i zia tong khawng thupi lo. Topa pen nambat khat a koih in na muan pen na koih nak le maw, mite muhna Topa in hong khel ding hi. Nidangin hong mudahten hong it ding hi. Nidangin hong nuai et, hong neu muhten hong pi muh ta ding hi. Tua pen Topa kiangah om a, nang na diktat nak le Topa in tuate nak sep nuam lua hi na sungah. Nak koih nuam lua hi. Praise the Lord. Halleluiah. Daniel te lawmte teng nakpi takin Topa adingin upna tawh hong din takteh Pasian lungdamin Babylon gam i cih pen tu laitak leitungah USA gam bang hi. Kumpipa in mipil in a koihte na hi mawk hi. Halleluiah. Zomi khangthakte, khangnote, Daniel te bangin na lungsim uh na koih zo le Topa in USA gamah mipil dingin hong bawl ding hi. Kumpi thudot dingin hong bawl ding hi. Halleluiah. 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 Tua Daniel te Topa deih loh milim bia lo uh hi. Thu ngen ken a ci hang ngen teitei. Lungdam ko lo ding a ci hang nit khatin thum vei lungdam ko hi Daniel in. I Jerusalem biakinnpi lam ngai-in Topa tungah ni khatin thum vei ta Jerusalem ading thu ngen ngiat hi. Topa lungdam ahih manin a lawmte teng meikhuk sung, mei a sa mahmah sung kikhuk hang Topa in a sungah ompih hi. Halleluiah. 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 Bang hang sa lai-atpa in ah, Late lai-atpa in 91, sim dih ni ei. Praise the Lord. Hallelujah. Tang 14na pan sim ni. Late 91, tang 14na pan. Itna tawh kei hong beel ahih manin amah ka honkhia ding a, ka min hong thei ahih manin mun sanna ah amah ka koih ding hi. Amah in hong sap ciangin amah ka dawng ding hi. Haksatna sungah amah ka ompih ding a, amah honkhia-in ka pahtawi ding hi. Nuntak sau tawh amah ka lungkimsak ding a, amah ka honkhia ding hi. Salan lai-at pan, Late lai-at pan ah tua bangin at mawk hi. Topa nambat khat ah na koih leh Topa in tel gige in, Topa in na haksatna thei lo maw, nak theih lua hi. Tua sungah haksatna sung pan hong honkhia ding lo, haksatna sung hong ompih ning ci mawk hi. Amen. Daniel te lawmta Shadrach, Meshach, Abednego te meiphualpi sungah om napi in vak hiauhiau in, a pualam aircon sungsa nuamsa zo hi. Bang hang? Topa ompihna ngah hi. Tun zong leitungah food shortage a kici, an le tui, nek le dawn peuhmah pen hamsa ding hi ci-in kumpi gam tampi tak lungkhamin a om laitakin, eite in Topa nambat khat ah i koih nak leh tua sungah Topa ngei hong ompih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. USA gamah diesel pen 20% om nawn lo ci, diesel bei leh truck te na, Walmart truck te tai zo nawn lo ding hi. Tua hileh Walmart ah bangmah hong tung thei nawn lo ding manin, van man khang mang dingin nek le dawn haksa ding hi ci-in kumpipa bang mawhsak kei ta uh hi tun makaite. Bang hang sawtpi in vaihawm lo ni hiam ci. Ahi zongin Topa nambat khat ah i koih leh, Daniel te danin nambat khat i koih nak leh bang cih ding? Topa in tua haksatna sungah ei hong ompih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Apartment zawl kitan liang ah an koih kul lo hi. Topa in hong ompih ding hi. Amen. Ei mite bel kinak gin lua. Antang ciang zihziah ciah apartment zawl bang kitan hel ci maw. Kul lo, Topa haksatna sung hong ompih ding hi. Amen. Vanzang mahmah in om ding. Topa i muan nak leh vanzang hi. Praise the Lord. I muan loh ciah van gik hi, apartment hong thuak zo lo hi. Topa i muan nak leh vanzang hi. Halleluiah. Na giate kia Topa muang in vanzang hi na kici vo. Nuntak sau tawh amah ka lungkimsak ding ci ngiat hi. Topa nuntakna sau tawh lungkimsak ding hi. Praise the Lord. Mawk nuntak a kang liang nuang hi lo ding. Cidam tal vauvau ding. Halleluiah. Mi thuak lah bel hi lo ding, mi it hi ding. Amen. Pawlkhat pen nuntak sau mahmah in min thuak lah mahmah maw. A hiang tua ding lo, nuntak sau ding, a hiang mite a ding thupha hi ding. Praise the Lord. Na giate kia na nuntak sau hen la mite zong pakta hen na kici vo. Daniel pen thu ngen thei lo ding, ei bang pen kikhawm thei lo ding ci leh a nuam pawlkhat om hi hang. Kumpi thu mang lel ve ua, hong ci pian upa zong om hi hang. Kum ung ukte thu mang ding ci lo maw, Lai Siangtho sungah a ci pian khawm hi na nunglam maw. Thu ngen lo ding ci leh pawlkhat bang a nak nuam ding pawlkhat om hi hang. Thu ngen pohpoh kiman ding ci leh eite bang kiman lo phial diam thei lo hi ve maw. Daniel te pen et cik ah kian gige. Thu ngen thei lo ding, Pasian dang peuhmah pom thei lo ding. Kumpipa i bawl milim lo siah bangmah pia thei lo ding. A hiang a lawmta teng tawh bang ci, a ngeingei a ngei den hi. Praise the Lord. Haksa ta leh Topa phat den ding hi hang. Haksa ta leh Topa mai zong den ding hi hang. Haksa ta leh Topa tung lungdam ko den ding hi hang. Tua pen ei nasep, tapidawte nasep hi. Amen. Na khempeuh ah Topa, Topa ci den uh hi. Tua ahih manin thu ngen thei lo ding a cih tak ciangin mawk ton kekai lo in paito in pongman mah in ngen mawk uh hi lawmte. Ei leuleu bel khat, pawlkhat leuleu kihangsak lua, muh theihtheih ding a ngen. Kikhawm kei un a cih leh a pualam ah hih teitei mi muh dia. Tua dan khawng om hi tapidaw pawlkhat maw, USA zong. A hiang tua dan hi lo, amau ah pen amau hih ngei pongman dan ahi ve. Amen. Amen. Pongman dan a hih den ahih manin en simin manin humpi kua sungah thun mawk uh hi. bilkha bang a za kei a bal ziahziah ta ci a, hiang bal peuhmah lo hi. Thuman takin na om a, Pasian tawh pongman takin na kizop leh, mite in, aw, hih pa tuahsia ta hi maw, hih nu man ta hi maw, ka ci ve. A daupai kente ka ci. Ama thu lo thu sa lo, thu ngenngen, thunget a hat pha mahmah, mai khawng sei dei lamlam zezen zawhpi bekbek hong cici ding uh. Ahi hang nang tua kawmkal ah thupha na ngah ding hi teh. Topa ompihna na ngah ding hi teh. Zingsang ciangin kumpipa hong pai in ah, Daniel, na Topa na Pasian hong hon hiam? Hong hon mah ei. Humpite tawh good morning ci-in na kimaingatin na om phiuphiau mawk hi. Tua pen koi pan hong pai hiam? Topa zahtakna pan hong pai hi. Amen. Haksatnate hong pai lo ding hi lo. Hong pai bek tham lo, haksatna munah mi in hong koih ding hi. Phamawh lo hi. Topa tawh diktakin Topa mai zongin, Topa tawh na nuntakna a kituah nak leh, a hun tun takteh Topa in nang bangmah lo dan tawh kibangin haksatna hong ompih dia zong thei kha beek lo ding hi teh haksatna. Mite thumthum tautau ta leh nang tua thum ding a tau ding zong thei kha lo ding hi teh. Topa nopsakna hong piak ciang tua bang hi. Halleluiah. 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 Israel mite bangin phunphun ciakciak loin, Topa mawhsak loin, na mai-ah bang om ta leh Topa phat inla pahtawi diang lam. Pasian kiangah thu ngen, Lai Siangtho sim, thuman thutakin nungta ding hiam? Tuni a kipan zuau khempeuh na pai un. Mi khem nopna khempeuh na pai un. Mi langbawl nopna khempeuh na pai un. Mi huatna khempeuh na pai un. Tua hileh na dau hong pai ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Daupai i cih pen mi tehna hi lo hi. Topa tehna hi. Danielate mi muhna ah tokhom tung tu kha lo hi, kumpipa tokhom tung. Ahi hang tokhom tunga tute in lamdang sa hi. Tua pen a thupi pen hi. Tokhom tunga a tu kumpite in zahtakin kihta mawk hi. Bang hang? Pasian, a Pasian uh vanglian tua in ompih mawk lo maw? I gambup in amau Pasian bia leng hoih lo ding hiam ci mawk hi. Amen. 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 Mite in hong muh takteh sang veva zong kul lo hi. Topa tawh thuman takin om poh lecin, man takin Pasian tawh kizom poh lecin, Topa ompihna i cih pen a sang mahmahte in nang thupi hong sa ding hi pan hi. Halleluiah. Mite in hong sang muh sangin a sang pen a om khat in thupi hong sak pen thupi zaw hi. Amen. Tua ding a lamen hi zaw ing kei bang. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin a tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, ka nuntakna Pasian ka biak kha kisik lo hi. Topa na ka sep kha zong kisik lo hi. Min hauhna bang thu gengen ta leh, pilna siamna thu gengen ta leh, khamangthang vei-a ka lungsimah koici bangin khamangthang kiman ding hiam cih ka ngaihsut sun tawh zan tawh ka lungsimah ka koih pen, tua pen Pasian mai-ah kei a ding diktanna khat a ka ngahna na hi khinkhian hi. Ni khat ni ciang buhlomte pua-in i Topa mai i tun takteh, i buhlomte a hawmpi a siapi hiam? Kigen thei lo hi. Tua ahih manin buhlom i puak takteh a tak vive i puak kul hi. Praise the Lord. A kine thei i puak kul hi. Tua tawh thaman hong kihawm ding hi. Tua ahih manin tuni-in nang le kei pen Topa leitung nuntaksak pen a khualzin hi lo hi hang, tuni a kipan na phiat un. Leitung a zo dinga Topa in hong koih hi. Leitung a gualzo ding, rapture pai ding, Jesu tawh kumkik ding, leitung a uk ding. Bang hang rapture pai? Vantungah thaman kici ziau in a taktak yathu kipia hi. Amen. San khat, san nih, san thum, bawk khat, bawk nih, bawk thum, san thum, bawk sagihte pai ding ta hi tua. Tua teng tawh aana tagu nei a, leitungah kum a, leitungah ukna nei dia Topa in hong seh nang le kei hi. Amen. Amen. Leitung pen na om nading hi a, vantung pen na khualzinna hi. Tunin thawngkim gen man kei, a theory a man kei, philosopher a man kei, kingah lo, Lai Siangtho sung tua bang gen hi. Amen. Vanthak le leithak kipai ding mah, a luina khempeuh mang ding ci lai hi. Tunin leitungah a om ding Topa tawh gualzo khawm ding na lungsim na ngaihsut nak leh leitung a gualzo ding hi teh. Praise the Lord. Amen. Amen. I vekpi in dingto ni ei. Praise the Lord. Topa tawh tonkhawm leng nuam e, cihsa dih ni ei.